Jeste vi u vezi? Ne, mi smo samo prijatelji. Danas se nalazim sa nekim. Znate kak to ide, mislim ono moram biti zgodan i naravno moram mirisat. Nadam se da će dobro proći. Isuse, pa to ona Filimonee! Čekaj, mama mi je rekla da se ne družim sa c***. Ali ja nisam c***. To! Šta ti je to? Pa kao ne guži, to je bakar. Ne, kuće! Alo, di ćeš? Alo, Uzela bakar još, da znao sam sve takve. Evo, dugo iščekivane Talije. Dobro, drago mi što smo se vidjeli. Možeš sad ići. Aj Bog. Aj skoči. Aj skoči. Rej. Oh shit. Aj spusti se, aj spusti se. Gdje ću se spustiti? Pa tu, tu. Pa ne mogu baš. Aj. Da, ne mogu, treba spustiti. To je to ljudi. Od današnjeg... Talija D youtuber, Filimonee slash... Filimonee slash pjevačica slash... Daj budam! Da, hashtag Filimonee, aj bok. Evo gledaj, ovdje ti je budućnost. Gdje? Čekaj, jel se vidi? Ljudi, ja joj dam na kratko kameru i ona meni uzme kad je... Kad je šta? Kad je ci... Kaj su to? Afričke papričice. Da. Da ne! Kaj šti? Vece. Zašto imaš takav kišobran? Šta tam je sada? Izgledaš tako pokisla. Sad idemo odgovarat na vaša pitanja i jest mekić. Ona meni tvrdi da je vidjela Eiffelov toranj. Ovo je njen Eiffelov toranj. Znači ona tvrdi da je ovo Eiffelov toranj. Pa je. Izgledaš ko klošarčina teška. I da ovo je njena ideja da sjedimo ko klošari ovdje. Kad nemam je. A zašto tak tužno izgleda? Sam priče bez veze. Gladna sam i drži me kao taoca. Jeva naš ljuzik. Zašto imaš dva mobitela? Voli jesta 20 kila s krevetom. Pravi se javio. I da vidimo pitanja. I pozdrav svima ljudi, ovdje Filimonee sa Leonom. Cringe, reži ovo. Ajmo prvo pomfrit. Paša, jedeš pupa. Pa to se samo jede. Kako si čudan, to si samo... Ti si čudan. Ti stvarno to skupi, onda daj meni moje. Aj bok. Evo ga, ja sam uzeo Mac Chicken, ona je uzela neko sranje. Neeeej, to je moj, a daćeš mi onda jedan svoj. O nije to meni bilo. Ne, nije to tebi bilo, to je moj kumpirić. Prvo pitanje, koliko imate godina? Ona je skoro 18, ja ću... Legalno, ali ne za njega, imam 17, ti? Ja imam 16. Pita me neko, jesi gej? Pa ja nisam za tebe. A jesi ti? Ne. Da moraš negdje otputovat, gdje bi to bilo? U Bosnu, na čevape. Ali da jesi realna! Što? Bilo di na svijetu! Bosna. Ja ću se ubiti. Misliš li da si se jako promijenio od kad si otvorio YouTube? To je za mene pitanje, pa normalno da jesam. Gledajte ovo! I pozdrav svima ljudi! Vidio sam da je Fortnite video super prošao. Kako ste se upoznali? Na jako random način. Ja sam njemu upala u DM. Pitala je Bog te, ja sam sliku neku na story i ona je pitala, kaj ću pitala? Pitala sam koji je to mobitel jer mi se svidjela kamera. I tako smo počeli pričati. Turinč. Neko te pita jel ti ikad planiraš otvoriti YouTube kanal? Pa kao... Želim, ali još nemam hrabrosti za to, tako da... Pitanje je vezano za ono koliko se dugo poznajemo. Poznajete? Skoro godinu dana. Daj! Šta? Jel bi prodavali slike stopala? Je neko pitao. Pa ja bi. Eto. Zašto ne? A ti? Uvijek. Šta bi napravili da dobite 100 milijuna eura? Kupila si kuću, psića. Cringe. Kupila bi psića, kuću. Ja, a trebalo to nekako pametno potrošiti, kužiš. Ne mreš gluposti kupiti samo. Kad će novi video na YouTube? Evo sad. Evo dosno sad. Kao ovo će biti video. Dinamo ili Hajduk? Hajduk! Dinamo ili Hajduk? Hajduk. Dinamo. Da. Ajde. Hajduk! Dinamo! Ne! Hajduk! Pa prijatelji smo Split! Alik, čekaj. Ko ti sorry. Nije puno. Da se vidi. Nije puno. Split! Jeste vi u vezi? Ne, mi smo sam prijatelji. Okej, nastavljamo s pitanjima. Kaže moj brat, zašto je tak čudni? Ali pogledaj se u ogledalo. Koje ti je najdraže jelo? Gulaš. Od babe. Gulaš. Mislim da ćeš reći ćevapi iz Bosne. O, i to. Ali nisam ih još probala. Pršut iz Drniša. Kaže, kad će vjenčanje? Nikad. Koje višljike misliš? On. Sigurno ona. U koju školu idete? U prometnu školu u Splitu. Ja idem u trgovačku ugostiteljsku školu. Vojaž ili Breskvica? Vojaž. Vojaž, sigurno. Kada bi mogao spasiti život jednoj osobi i jednoj životinji, koja bi to bila? Jednoj osobi? Njoj sigurno ne. Šalim se, možda. Njemu sigurno ne. Aj bok. Aj bok. Više se ne družimo, aj bok. Životinje bi definitivno mravu. Kako ti imaš čudne odgovore? Kao mrave svi gaze, zašto ja ne bi spasla jednog životinju? Jednog mrava! Da! Jednog... Pa to je isto kao da sad ubiješ mene i jedan čovjek! Pa da. Je li voliš Split? Naravno. Ona sigurno, ja sam bil jedna 3 puta, da, ali jako je lijep grad. Znači video skakanje s mosta, pa kad bude ljeto, neću valjda sad, to je bilo baš HC. A jeste dosadni više s pitanjima, gle ovo, čekaj. Je bi ikad bio sa fanom, pa bi. Znate ljudi, ona je moj fan. Ja sam gladna i ladno mi je. Ljudi, prije sat vremena smo stavili story, a ima tak puno pitanja. I svi isti. Da, i svi isti. Da li će biti neki dobar vlog sa Natalijom, pa evo ga sad ga gledate. Oh my god, neko ti je rekao da pjevaš neš. Ne. Aj malo, malo, ajde malo. Jedem. A malo, aj kasnije. Dobro. Dobro. Možete backflip, a ona ne mre, ja mogu, ona je prejadna za to. On ne može pjevat, prejadan je za to. Dobro, istina. Tvoj skill je malo bolje ipak. Prankuj Filipa, please. Mogu bi jednom, uskoro, a? Baš bi dobro bilo. Kaj ti misliš? Slažem se. Kako je u životu? Pa evo nas mrzavamo se tu na kiši, na ovim koklošari, na ovim vrećicama. Ne! Eto, tak smo. Da. Evo ljudi za video, tu napišite ko pozdravlja. Ali evo, pozdrav za sve. Zdravi za video. Dobar dan, dajte govna. Da, jesi bezobrazan. Može to. Može, a ti? Bok. Kaj radiš u dućanu? Kranim. Pitam se zajedno. Okej. Vidi! Kaj? Kaj to radiš? Fiksiraš si obrve s ovim. Krade, glavo. Krade, a sigurno. Čak bi mogla uzeti, ali uzeti koju nisam kupila. Da, lako tak, gleda. Napravi ja. Ajme. Samo jedan je ostao. Sladoled najdraži. Ljudi, rumenko je 8 kuna. Laki tugi. Daj opet, kaj je to? Vidi ovo. Daj, sramotiš me. Vidi. Ajde. Daj pokaži kaj si uzela. Isuse Bože. Pa šta? Jer ti fiksiralo te obrve? Da. Wow. Mogu ja jedan? Da. Evo. Hoćeš stvarno to uzeti? Da. Nice. Ej, kaj ćemo? Kaj je to? Dodam. Jel' tebi to fino? Da. Aj, probaj. O Bog te! Nice. Pre dobro. Aj pjevaj, rekla si da budeš. Vidio video. Mama. A ja sam mu vidio svaki puta, i kad hoću i kad neću. NPC. Aj mama, sad za video reci kako si je nazvala onaj put. Koga? Nemoj se pravi da ne znaš. Pa ne znam. Pa nju. Daliju? Da. Kako sam nazvala? Pa kaj se ne sjećaš sad? Ne. Ovak. Kako? Bro, gdje sad ovo? Čekaj, aj ti. Jel radi? Čudno je. Oko da mrtvoci. Daj u guzicu me. Ljudi moji, šta je ovo? Ovo je prečudno. Aj njima pokaži da nemaš nos, da nemaš kost. Aj daj, daj, daj. Daj, aj, daj. Daj, daj, daj. Kako je to? Preko... Po kiši, onako sam mokar, jadno. I to je bilo to od ovog videa, lajkajte ga, šerajte, subscribeajte se, zapratite me na Instagramu, možete i nju. Može. Evo tu i na TikToku naravno. Uživajte u ostatku dana i čao. Thanks for watching and don't forget to like and subscribe.